Mông anai kâo kơ lŏm abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing, mơnit anai kơmơi kiăng đŭk đĭ hăng tơlơi ră ruai mơguah anai, jing mơthưr kơ abih bang kơnung djuai mơnuih hơdip ala anai. Brơi thâo răng, laih dơ̆ng thâo krăn kơ ta pô hlơi ta jing. Mrô sa ta krăn mă bruă kơ tơlơi hơdip kơ ta hlơi ta ƀăng. Yua anŭn met wa, kơ tơlơi anai grăp mơnit mông, grăp hrơi ƀlĕ, kơ pul kơmơi mơđung đĭ hăng tơlơi ră ruai kơ ană tơlơi phiăn. Laih dơ̆ng mă mơ̆ng ta hmâo tơlơi phiăn, mă mơ̆ng ta hmâo kơnuih, mă mơ̆ng thâo krăn tơlơi anŭn arăng sum krah brơi bruă. Nao hăng tơlơi kơ găl wơ̆t kơ ană ƀôn sang ta ñu ư, ñu tŭ jum, ñu thâo krăn ta sa čô mơnuih thâo khăp kơ lŏn ala. Yua anŭn met wa, kơ tơlơi anai lu mơnuih hmâo ƀuah, lu tơpul hmâo ur, lu anih hmâo nač tơdruă, yua hơget? Yua mơ̆ng abih bang hăng tơlơi ƀu thâo ngă ôh. Laih dơ̆ng arăng kăn lăng pô lơi. Yua hơget lĕ? Yua abih bang bruă kơ yua kơ ta pô. Yua dah ta hơdip lŏn ala anai met wa, ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing. Ta hơdip lŏn ala anai lĕ hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Ta hơdip lŏn ala anai hmâo ia mơñum, ta hơdip lŏn ala anai hmâo kơnung djuai plơi pla, ih tui ngă. Tơdah ta hơdip anŭn ƀu thâo krăn ayŏng adơi, ƀu thâo ƀuh amĭ ama, ƀu thâo lŏ gŭ kơ amĭ, ơi yă. Tơlơi hơdip anŭn yơh ƀu hmâo pha ria ôh. Pă ih nao pă ih dŏ arăng mưč kơ ta. Jing mơnuih ta lĕ ƀu hmâo kơnuih ôh. Pơhiăp Yuan ñu lĕ yua người vô dụng. Anŭn anai pơhiăp Yuan ñu hmâo lĕ mơ̆ met wa, ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh, ih thâo, wơ̆t kâo wơ̆t ih, ih thâo anai. Ñu lĕ hmâo, Yuan lĕ có đức nhưng không có tài. Anŭn yơh, có tài nhưng không có đức, thành vô nghĩa. Ƀu hmâo pha ria lĕ mơnuih ta. Ih hmâo tơlơi pơmĭn. Laih dơ̆ng ƀu thâo ngă. Ih hmâo tơlơi pơngă, ih ƀu hmâo tơlơi pơmĭn ôh, ăt đuč đač mơ̆n. Yua kơ lĕ, abih bang bruă ta hơdip lŏn ala anai lĕ, ta khŏm hmâo tơlơi pơmĭn, lĕ bruă ngă djơ̆. Pơmĭn lĕ ngă. Hiăp lĕ nao. Yua anŭn lu ayŏng adơi amĭ ama plơi pla ayŏng ƀôn sang anih ta jĕ đưm đă hlâo dih. Kơnơ̆ng ta hiăp đuč ta ƀu thâo ngă ôh. Yua anŭn kơnuk kơna cộng sản lĕ ñu lợi dụng kơ ta anăm mông anai. Ñu lợi dụng tui anŭn yơh, ñu plư mơdĕč mơdar ñu nao pơtă hiam ơ amĭ, ơ ama, ơ ayŏng, ơ adơi. Ñu trŭn mơ̆ng miền Bắc ñu dih trŭn nao ta. Hơsar bom nŭ tơkăm ñu kăn djă lĕ mơ̆ mơ̆ng miền Bắc ñu dih met wa. Hiư̆m pă ñu thâo ñu lĕ ñu nao hơdip ñu lĕ những người dân tộc thiểu số ñu kơ thăng tộc ñu lĕ. Chúng nó ngu lắm ñu lĕ. Chúng tôi muốn lừa cái gì nói gì, chúng nó ư hết ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Ñu nao pơ ih ƀu hmâo kơt ôh. Ñu iâu ih ơ amĭ ơ ama tăm yơh. Ñu rơkâo braih, ih brơi braih, mơ̆ ñu rơkâo gŏ kơnă sơi, ih brơi gŏ kơnă sơi. Tăm či ñu brơi rơkâo lŏn, ih kiăng ñu dŏ mơ̆ng sang, dŏ jăng jai ñu lĕ ama, amĭ ah. Kâo mơ̆ kâo tơnap anai kâo rem tin. Ih kơ brơi kơ lŏn kâo ngă. Ih brơi sa sao. Samơ̆ ih brơi sa sao ƀrư̆ hiư̆m pă, ih brơi dua sao tơ ñu. Pơ ih lĕ ană ih. Lĕ hiư̆m dơ̆ng. Ñu kiăng mă lŏn či ngă mơneč, ñu ngă sĭ. Kăn măm ñu. Hra ñu ngot ñu, ñu brơi ih, brơi nanao ih rĭm guah. Ñu brơi kơ ih. Samơ̆ djơ̆ ñu brơi mang ih, brơi đuč đač mơ̆ ôh, ñu brơi ñu čih lui. Met wa, mơneč Yuan. Ñu čih lĕ yơh. Kiăng ñu čih lĕ tăm hiư̆m pă ñu lăng ha thŭn, dua thŭn. Tăp năng mia năm blan ñu kŏng yơh nua anai ñu brơi kơ ih anŭn. Lĕ ñu đăp dah. Ñu lŏ ơ amĭ, ơ ama, ih đom kơ ană tơm ni. Anai ană, anai tơnap yơh. Ană đom arăng mơ̆ ñu lĕ ih ƀuh yơh. Pơ ta lĕ mĭn ha boh sang mơ̆ anŭn, ƀuh yơh. Anŭn ñu lĕ anai, lŏn anai jing ih sĭ kâo mơ̆ ah. Kâo brơi ih dua drơi kăn sĭn dơ̆ng, ih ơ mơ̆. Ih brơi anŭn. Ƀrư̆, ñu brơi ƀrư̆, ƀrư̆, anŭn kơ dơ̆ng, lŏn ih abih yơh. Mơ̆ng lŏn ih abih hiư̆m pă, ñu iâu mă ih amĭ ama hmâo tah. Ñu iâu kơ thăng ngu anai ñu lĕ kơ pô, thăng tộc ngu ñu lĕ ih ƀuh yơh. Yua mă mơ̆ng tơlơi anŭn yơh, ta dŏ tơlŭt hlŏng Yuan ñu pơmĭn cơ hội anŭn, ñu ră lợi dụng kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña ta ră anai met wa. Samơ̆ cơ hội ñu abih laih. Ƀu hmâo tah. Yua tơ anŭn ñu nao pơdah ñu iâu kâo kiăng răk kơ tơlơi phiăn, kơ ñu nao ƀôn krưng, ƀơi anăp pô kơnưl pô mă bruă. Ñu iâu pă anih Thụy Sĩ Geneva dih. Ta ñu răng, lu anih ñu nao ƀơi dơ̆ng, anih Washington DC dih. Yua mơsĕ anŭn met wa, kơ tơlơi arăng iâu sơkơi anăn ñu lĕ Phạm Bình Minh. Sơkơi Đức Hoàng. Arăng iâu ñu lăm lơ 25. Lơ 25 blan 7 tơm dih. Arăng iâu tơ ñu lĕ. Arăng kiăng ñu pơdah hăng tơlơi phiăn hmâo ñu kơ ƀuăn krơ̆ng hơdip hăng tơpul kơ ană mơnuih. Laih dơ̆ng ñu pơdah mơthưr lăm lơ 22. Lơ 22 blan 9 tơm dih. Arăng brơi kơ ñu pơdah mơ̆n kơ bruă ñu hơdip yua dah mơ̆ng lŏn čar lu arăng ƀuah kơ ñu, ñu lĕ ƀu hmâo kơ tơlơi ngă sat kơ mơnuih ƀôn sang. Laih hơdip kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta hơdip hiam đôč. Laih lŏn ala yua kơ ană ƀôn sang ta sĭ đôč, ƀing ñu dŏ dŏ jăng jai ñu ƀu hmâo dŏ pơmă ôh. Tơdah ană ƀôn sang ta hmâo prăk ñu lĕ, brơi kơ lĕ prăk tơ ñu, ñu či brơi kơ lĕ lŏn ala anŭn. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn ñu lĕ anai, mơ̆ng anai ñu iâu anŭn khóa họp thường kỳ lần thứ 46 của UNHCR khai mạc tại Thụy Sĩ, Geneva. Yua anŭn ñu lĕ phiên họp tuyên bố tham dự của 115 đoàn các nước. Amăng anŭn Việt Nam, Trung Quốc, Philippines, Myanmar, Malai, lu anai pơkŏn dơ̆ng mĕt wa. Theo thông tin kể trên, Việt Nam đã nói gì trước mặt Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc về đối xử luật về quyền con người được bình đẳng trong nước Việt Nam? Yua anŭn đại hội mục tiêu nhằm vấn đề nhân quyền trong nước và ngoài nước. Công cụ nhân quyền Việt Nam đổi quyền và bình đẳng như ra sao về cuộc sống người dân hiện tại. Yua anŭn ta ƀuh arăng tơña kơ ñu, giải đáp kơ ñu, bruă kơ ñu hiư̆m pă lĕ ñu kơ ngă, laih dơ̆ng kiăng djru kơ ană ƀôn sang ta hăng tơlơi rơngai. Laih dơ̆ng ñu lĕ lŏn ană ƀôn sang ta lĕ ñu lĕ, hiư̆m pă ñu lĕ. Lŏn lĕ ƀôn sang ta sĭ. Laih lŏn ƀôn sang ta sĭ ñu lĕ tơdah ƀing ih hmâo prăk ñu lĕ. Ană ƀôn sang hmâo prăk anŭn, mơi dŏ čê đôč ñu lĕ. Mơi brơi kơ lĕ mơ̆ lŏn ñu, lŏn sang ñu. Samơ̆ ană ƀôn sang ta sĭ lu mơ̆, mĕt wa. Ană ƀôn sang ta hmâo sĭ lŏn ôh. Tui kơ anih Dak Lak ƀôn Čuê ƀu hmâo sĭ ôh dah. Mă Yuan, Yuan yua thu trắng trợn, tăm yơh. Kơ ka ƀu lĕ pă dlê, pă čư̆, pă hiăng, pă hma pơdê ih dih. Ñu thu trắng trợn mơ̆. Hiư̆m ñu lĕ ñu kiăng mă lŏn, đất của kiểm lâm, đất của nhà nước, người dân quản lý, ih ƀuh yơh. Ñu mă tui hlơi ñu kiăng mă. Anŭn ană ƀôn sang ta thâo ƀu mă. Yua anŭn tơlơi hơdip kơ mơi kiăng pơđung anai, hăng tơlơi rô rê brơi kơ ană ƀôn sang khŏm hmâo kơnuih. Ƀơi kơnưl kơ mă bruă. Anŭn ta hơdip pă ta nao pă ta dŏ ta anăm brơi brơi arăng mưč, anăm brơi arăng lợi dụng kơ ta mĕt wa. Brơi ih ƀuh klă. Yua mă arăng lợi dụng kơ ta anai yơh, ta dŏ lĕ luh. Ta ƀu hmâo hiăp, tơlơi ƀơi anăp arăng, arăng ƀu hmư̆ kơ ta. Rơnŭk anai ih thâo rơnŭk anai, rơnŭk tơlơi răm rai, rơnŭk răm ƀăm, rơnŭk soh sat anai ih ƀuh. Ih mdrŏng pă ih nao pă ih dŏ arăng kơkuh pơpŭ kơ ih. Pơ ƀing mơnuih rin ƀun. Tơnap tap sĕ huă wăng kuah tlam kăn hmâo. Ih hiăp djơ̆ kơ dih kơ anai ƀu hmư̆ ih ôh. Yua hơget, yua ih rin ƀun anŭn arăng ƀu hmư̆ hiăp ih ôh. Ta thâo laih, ta mơnuih rin ƀun mĕt wa ƀôn sang. Samơ̆ ih ta hiăp, ta khŏm pơdah kơ bruă ta ngă, ta anăm kơdŭn kơ ñu. Tơlơi ƀun ta yua hiăp djơ̆ hăng tơlơi rin ƀun ta mơ̆n. Hăng tơlơi tơnơ̆ng tơpă. Pơ ƀing plăm ƀlŏr, ƀing prăk ngă mah, ƀing tơlơi drŏng sah lŏn ala anai ñu yua tơlơi prăk ñu anai hlâo. Hiư̆m pă ñu lĕ pơhiăp Yuan ñu lĕ, hiư̆m pă ñu lĕ, ñu plư lợi dụng kơ ñu rơnŭk ta anai ƀuh mơ̆n. Đồng tiền khôn ñu, đồng tiền đi trước, đồng tiền khôn ñu lĕ ƀuh yơh. Yua hơget lĕ, ñu lĕ tui anŭn. Ñu mă prăk anai nao hlâo, čăm pih păng prăk hiư̆m pă, ñu ƀu kiăng hiăp, kơnơ̆ng ñu hiăp soh anŭn mơ̆n, arăng pơtih arăng lĕ djơ̆ mơ̆n. Anŭn ñu pia ñu lợi dụng ñu ngă anŭn lĕ, ñu iâu đồng tiền khôn, đồng tiền đi trước, đồng tiền khôn ñu lĕ. Ană ƀôn sang mơ̆ng tơña tơlơi Đêga ta mơsĕ anŭn ôh. Hiăp drơi ta pô. Mă dah kơ bruă ta ngă, laih dơ̆ng nao hăng tơlơi sĭt nik, tơlơi hmâo arăng mơak. Ta ƀu hmâo lợi dụng tơlơi prăk. Yua anŭn tơdah ta lĕ mơ̆ kiăng lợi dụng tơlơi prăk. Ƀu djơ̆ ta hmâo prăk, hmâo prăk. Tui mĭ ama ayŏng adơi plơi pla, dŏ anih lŏn tăp ngơ dih kơ ta hmâo prăk ôh. Pơ mĕt wa khua mơdơ̆ dŏ čar Mi anai ƀu kơƀah ôh prăk anai ñu. Tui ñu dưi tla prăk sang Mi, tui ñu dưi blơi sang jơnum Mi, ih ƀuh yơh, dưi, ƀu djơ̆ ƀu dưi ôh. Samơ̆ tơlơi anŭn lĕ ta ƀu kiăng ngă ôh mĕt wa. Laih lŏ prăk ñu iâu quỹ người thượng anŭn ta hmâo mơ̆n. Yua hơget? Ta ƀu kiăng ngă tơlơi anŭn ôh. Yua anŭn tơlơi anai kơtum klum kơmơi kiăng ruă ruai brơi, ta thâo pơdah kơ bruă ta ngă, yua ta pơdah bruă ngă, ta khŏm triăng, ta khŏm thâo ĕp prăk, ta khŏm thâo hmâo găp pơrnôm, ta khŏm hmâo tơlơi čuă pơlin arăng ta pô. Ta anăm mơneč bruă anăm kah phung. Anŭn pơhiăp Yuan ñu lĕ mĕt wa ƀôn sang, brơi ih ƀuh klă. Chia rẽ thì chết, đoàn kết thì sống, ih ƀuh, pơhiăp Yuan kơ lĕ, ta kar kaĭ mơ̆n. Khă dah arăng lĕ nói ngang nói nghê, bruă arăng. Ta kơ nao pơ anăp yơh, gum gôp yơh, nao yơh, dah hăng tơlơi sĭt. Ta mơ̆ng kah phung, ta tŭm črâo čring tơ, čring črê đe pơhnar sa đôč. Pơ Yuan kiăng lĕ Yuan ƀing dân tộc Kinh anai bruă ñu ai ñu. Ta ƀu hmâo liên quan liên lụy tơ ñu ôh, bruă ta đối với ñu hăng ta lĕ ta yap ñu lĕ jing kẻ thù ta. Samơ̆ đối diện, mặt đối mặt lĕ ta kẻ thù hăng ñu lĕ ta ƀu hmâo kiăng pơdjai kơ ñu. Ta kẻ thù kơ ñu, ñu kẻ thù ta, ta kẻ thù ñu lĕ yua ñu xâm lược lŏn anih, lŏn Tây Nguyên ta pô. Anŭn ñu nao pơ ta ñu khŏm tui gưt tơlơi phiăn ta. Ƀu djơ̆ ôh ñu nao pơ ta lĕ sĭ lŏn ala ta čăm mŏ ană pơdjai ơi yă prai amĭ ama ta. Ta hmâo kiăng rơnŭk. Yua dah rơnŭk ta lĕ tơlơi phiăn ta hơdip lĕ kiăng tơ rơnŭk kơ tơlơi arăng dah kiăng hmâo tơlơi phiăn kah, hmâo tơlơi rơngai. Tơlơi phiăn hiư̆m, Yuan iâu tuyên ngôn độc lập anŭn, ta thâo. Hồ Chí Minh ñu đŏk mơ̆, ñu lợi dụng kơ kiăng hơdip kơ ană ƀôn sang ñu. Abih bang kơnung djuai mơnuih hơdip lăn khŏm hmâo tơlơi rơngai, lĕ hăng tơlơi tŭ yua. Ƀu hmâo pô hlơi tlĕ đuaĭ kơ tơlơi anŭn ôh, ñu lĕ ƀu yơh. Tơlơi anŭn khŏm hmâo, abih bang, pơ ñu đŏk răk brơi kơ ñu arăng đôč. Sa ñu ƀu ngă ôh, ană čô ñu, ană ƀiă ñu anai xâm lược, prai lŏn ala, pơrngă amĭ ama, sĭ ană ƀiă ta, ană čô ta anai, hiư̆m pă ta mơ̆n. Či ƀai tất cả ñu anŭn. Ih ƀuh, ñu lĕ tất cả mọi người sinh ra ñu đều có tự do, či ƀai tự do, đều có tự do, či ƀai tự do. Ta hăng ñu tự do mơ̆. Bình đẳng ta hmâo bình đẳng mơ̆. Ta hmâo bình đẳng ôh ñu. Ñu dlăng ta lăm sĕ rŏng đuač, ñu kiăng mdjim dji, kiăng krư̆ krư̆. Ta ană ƀôn sang ta ka hmâo hră kơ hră kĭ nao krư̆ anăm ƀing Yuan ñu pô, ih ƀuh yơh. Yuan ñu pô đôč krư̆ ta pô. Yuan ñu pô đôč djă nao kê, Yuan ñu pô đôč nao pơdjai kơ ană plơi pla ta. Brơi ta ih ƀuh. Yua anŭn mĕt wa, anai hlâo abih mông laih, bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀơi hŏk mơak ƀing khăp dlăng kơ asăp kơ ƀơi pơdŭng lu. Hăng tơlơi Dega News. Grăp mơnit mông grăp lĕ, mthưr kơ ană ƀôn sang ta brơi thâo gir. Laih abih bang bruă anăm huĭ kơ ñu mưč ta mluk mgu, abih bang bruă ta nao tơlơi tơpă. Mrô sa ta khŏm kơjăp. Anăm tŭ wăt, anăm čuh kŏ ƀơi tơ ñu ôh. Laih dơ̆ng khŏm dơ̆ng, laih khŏm pơhiăp. Mrô ta khŏm hiăp, laih ta khŏm hmâo uy tín ƀơi xã hội anai. Hiư̆m lĕ, kơmơi kiăng lĕ ta uy tín ƀơi xã hội, ană plơi pla ñu khŏm hmư̆ hiăp ta. Hiư̆m hmư̆ hiăp ta? Ñu hmư̆ hiăp ta lĕ ih hiăp lĕ ih ngă. Anŭn ñu iâu mơnuih hmâo giá trị. Tơdah mơnuih ta kơnơ̆ng pơhiăp đôč ƀu hmâo ngă ôh, mơnuih anŭn jing Yuan iâu mất chất, mất giá trị. Tơlơi mơ̆ ƀă, anŭn jrê lĕ ngă mơnuih. Anŭn abih bang rơnŭk anai. Tơdah ih rơngiă prăk, ih rơngiă sang, rơngiă anŏ, ih ĕp kơ hmâo. Ih rơngiă hĭ kơnuih ih hmâo tơdah. Anŭn anai tơlơi pơrăng pơhmutu mĕt wa. Tơlơi hơdip mơnuih ta mơnuih. Hơget yôm abih bang. Ih ƀuh yơh. Mrô sa ta ƀuh yôm, amĭ ta ama ta yôm. Đa lĕ hmâo ôh bơnai yôm, hmâo amĭ ama ta yôm abih bang. Rơngiă prăk ih ĕp kơ lĕ prăk hmâo, rơngiă sang ih duah sang hmâo. Rơngiă bơnai ih ĕp bơnai hmâo. Rơngiă hĭ amĭ, rơngiă hĭ ama ih thâo ĕp hmâo dơ̆ng mơ̆, ƀu hmâo dơ̆ng tah. Yua anŭn mơ̆ rơnŭk xã hội ta hơdip lăn anai lĕ, arăng brơi kơmpŭ kơ amĭ ama. Pơ ta tơlơi phiăn ta ƀu kơmpŭ ôh, nao kơmpŭ ƀơi Yuan lĕ. Tơlơi phiăn ta kơmpŭ lĕ kơmpŭ bơnai Yuan lĕ. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă kơ tơlơi anai, djơ̆ mơ̆ hă? Anŭn ta ƀu hmâo lui reh ôh, kơ lĕ kơnung djuai tơlơi phiăn amĭ ama ta pô. Khă dah ta lĕ kơmpŭ, ta lĕ đa lĕ kơmpŭ kơ prăk kơ mah hmâo. Prăk mah ih djai dŏ hơdip ih tui ĕp kơ lĕ. Pơ rơngiă hĭ amĭ ih, rơngiă hĭ ama ih hmâo mơ̆. Hmâo ĕp amĭ ama pơkŏn samơ̆ djơ̆ tui amĭ ama ih đăp tơ. Amĭ ama ih đăp anŭn ñu thâo krăn kơ ih tơlơi hơdip ih. Amĭ ama ih đăp anŭn ih thâo krăn tơlơi hơdip kơ ñu khăp kơ ih tơ ƀơi. Anŭn mơ̆ anai kâo bơni abih bang ta ƀă anih ƀă plơi, ƀing ih kah pha dơ̆ng hăng tơlơi pơhing, Dega News brơi kơ tar ƀar mơnuih ƀuh klă thâo mơ̆n kơ tơlơi kơmơi asăp đŭk đŭk anai. Bơni abih bang.